Diyos Maray na Aldaw sa Indugabos. Iayon ta po sa misang ini at mga minasunod na misa intentiones. Thanksgiving offered by Nene del Rosario and family, Norma San Buenaventura and family, Thanksgiving in honor of Saint Joseph offered by Llantero and Decena family, Thanksgiving and special intentions of Bailey, Matias, and Ingero family offered by Matias family, Thanksgiving and petition of Robert Jr. and Lorraine Eifert, Thanksgiving and petition of Lawrence Evan B. Rubio, Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Thanksgiving and petition of Arnel and Mila Rubio, special intentions for complete healing of Father Luan Harsha, for complete healing of all sick members of CRC and LLFC, especially si Salve Cabral and Te Bahamonte, for complete healing of Jean Santa Rosa, for safety and good health of Rosalia Asense, offered by Benang Bunyag, for complete healing of Amelia Borja, offered by Maria Salome Borja, for safety, good health, and divine guidance of Arnaldo II, Andy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, offered by Benang Bunyag, for safety, good health, and divine guidance of Maria Faye, Donna, Jerome Rodriguez, and Viel Maria Rodriguez, offered by Benang, to pass the civil service exam of Arnaldo II, Bunyag, offered by Bunyag family, for safe travel of Roxanne Tang, offered by Pobrecita Labanta, for divine intervention of land dispute at Lidong Hibago sa Lugon Pawili, offered by Nene del Rosario, for safety, good health, and financial success of Mary Jane Roderick, Joseph, Bibi, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Christian, Judy, Marie, Luis, Angelo, Nathaniel, offered by Llantero and Decena family. For the eternal repose of the soul of Doris, offered by Kobe Bunyag. For the soul of Arvin, Arnold, and Arnaldo, offered by Bunyag family. For the souls of Rogelio Filotea, offered by Pobrecita Labanta. For the souls of all the dead members of CRC and LLFCC. For the souls of Cornelio, Antonina, Pantaleon, Reynaldo, Anacleta, offered by Nene del Rosario. For the souls in Purgatory, offered by Llantero and Decena family. For the souls of Virginia, Manuel, Salvador, Maria Elena, offered by Del Fornoles. For the soul of Erlinda and for all souls in Purgatory, offered by Doty Monte. For the souls of Virginia, Antonia, Julio, Josefina, Santos, Juan, Julia, Asingabos na kalag sa Purgatorio, offered by Alinarte family. For the soul of Josefina and for all souls in Purgatory, offered by Matias family. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo nin Kwaresma. Sa selebrasyon kan Eucharistia ngunyan na Domingo, pinapagirumdom sa satuya ang pangangaipo na maging maimbod sa balaog nin Bunyag na satuyang inako. Kaipuhan niya to ang tubig nin buhay na madara sa sato sa kahadean kan Diyos. Kaipuhan man niya to ang mga sakramento urug na ang Eucharistia. Tanganing makanta niya to ang buhay na daing kasagkoran. Ang satuyang Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Father Jerome Pelayo, Secretary to the Archbishop. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Oh.
Marahay na aldaw po sa Indoga Boss. Marahay na aldaw, ma'am po. Sangaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indoga Boss. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntang sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa tuwang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuwang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na maherap ka, Kristo, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Mamibig kita. O Diyos, ginikanan kang gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pagayuno, pagpamibi asin paglimos, kaugayang hilinga ang pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa imong konsyensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay at sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga Israelita nagpahayag kan sa indang mga reklamo, ninhuli sa mga kasakitan na sa indang namamatean sa disyerto. Sa tahaw din mga kasakitan, da isinda pinabayaan kan Dios. Inanyogon po niya to ang enot na babasa. Pagbasa sa libro nin Exodo. Napaha duman ang banwaan tamayong tubig, kaya nagngurob-ngurob ang banwaan laban kay Moises asin nagsabi, tano ta pinatukad mo kami hali sa Ehipto, tanganing gadanon ako sa paha, ako ang sakong mga aki, asin ang sakong mga hayop. Nagagrangay si Moises sa kagurangnan, na ang sabi, ano ang gigibuhon ko para sa banwaan na ini? Dikit na sana, asin gagapuon na ninda ako. Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, mag-agi ka sa atubang kanbanwaan, asin mag-iba ka ni nagkapirang gurang na sa Israel. An badas na inihampak sa salog, kuaha asin maglakaw ka. Uya, matindog ako sa atubang mo, duman sa ibabaw kan gapo sa Horeb. Rarapason mo ang gapo, mabulwak hali dyan ang tubig, asin mainom ang banwaan. Siring ang ginibo ni Moises sa atubang kan mga gurang sa Israel. Nginaranan niya ang lugar Masa asin Meriba. Huli sa pakiiwal kan banwaan, asin huli ta sinugutan nindaan kagurangnan na ang sabi, nasa tahaw ta ang kagurangnan o dai. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Madya, maugma kitang mag-awit sa kagurangnan, magpataratara kita sa gapo na sa tung kaligtasan. Magdulog kita sa atubang niya, dara pa sa salamat sa mga tugtog, magpataratara sa iya. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Madya, magsamba kita asin magduroko. Magruluhod kita sa atubang kan kagurangnan na sa tung kaggibo. Tasyaan sa tung Diyos, asin kita sa banwaan sa saiyang pasabsaban, asin ankawan sa saiyang kamot. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Ngunyan awot pang magdangog kamo sa saiyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso, ninsiring sa Meriba. Siring kang aldaw nin masa, duman sa disyerto. Kunsain sinugutan ako kan sa indong mga magurang, binalo ninda ako, minsan nahiling na ang sakong gibo. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Iwinaras sa satuya ang balaog nin pagkamuot kang Diyos sa paagi kan Espiritu Santo. Asin sa paagi kan pagkamuot na ini, kita naglalaom na makahiras sa kamurawayan kan Diyos. Inanyugon po niya to ang ikaduwang babasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita na napawaran sala kan pagtubod, igwaning katuninungan sa Diyos, huli kan kagurang nang tang si Jesus. Huli man sa iya, nabuksan kita nin agihan, huli sa pagtubod, pasiring sa grasyang ini na natitindugan ta. Asin inuorgulyo ta ang paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Ang paglaom da inabibigo, huli ta ibinubo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santong itinao sa tuya. Ta si Kristo, mantang kita maluya pa, sa tinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwan, ni nagpapakagadan para sa sarong suripot. Ta para sa marahay, magkakaigwa ni mga ngahas magadan. Alagad, ipinamidbid kan Diyos ang pagkamuot niyang gayo sa to. Kaitupang para kasala kita, nagadan na si Kristo para sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog po sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Mapasindo asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaya nakaabot sa sarong syudad nin si Maria na inapod si Kar harani sa lote na itinao ni Jacob kay Jose na sa iyang aki. Yaon duman ang burabot ni Jacob. Si Jesus pagalsa sa iyang pagbaklay.
siring na tuminukaw sa Burabon. An oras maudto na, uminabot ang sarong babaeng taga Samaria sa pagsakdon in tubig. Nagsabi sa iya si Jesus, painumaman ako. Ang mga disipulos nakahali na pasyudad, tamabakal nin makakakan. Nagsabi sa iya ang Samaritana, paano kas ako nakakahagad? Ika Hudiyo, asin ako Samaritana. Tan mga Hudiyo, day nakikipagtiinuhan sa mga Samaritano. Nagsimbag sa iya si Jesus, kun aram mo ang balaog kan Dios, asin kun si isay sa imo nagtataram, painumaman ako, ikakuta ang naghagad sa iya. Asin tinawan kakuta nin tubig na buhay. Nagsabi sa iya ang babae, kagurangnan, mayo kanin pangharok, asin ang bubon hararom, sain kamakua nin tubig na buhay. Mas dakula ka sa maming si Jacob, nayusa mo ang tuminao kan bubon na sa iya mismong ininuman siya asin ang mga aki niya saka mga hayop. Nagsimbag sa iya si Jesus, ang gabos na nagiinom sa tubig na ini mapapahagiraray. Alagad ang maginom sa tubig na itatao ko sa iya, sagkod no arin man dai mapapaha, kundi ang tubig na itatao ko sa iya magiging burabod nin tubig na nagbubukal para sa buhay na daing kasagkoran. Nagsabi sa iya, ay, kagurangnan, tawi ako kan tubig na iyan, tanganing dai na ako mapaha, asin dai naman magparadigdi sa pagsakdo. Nagsabi sa iya, lakaw, apudaan sa imong agom, asin madya digdi. Nagsimbag si babae, mayo ako nin agom. Nagsabi sa iya si Jesus, maray na sinabi mo, mayo akong agom, tanag kaigwa kang limang agom, asin anyaon sa imong unyan, bako mong agom. Iyan, totoo mong sinabi. Nagsabi sa iyan babae, kagurangnan, natatanaw ko na profeta ka. Ang mga magurang niya mo nagsamba sa bukid na ini, alagad ka mo nagsasabi na yaon sa Jerusalem ang lugar na kaipuhan sambahan. Nagsabi sa iya si Jesus, magtubod ka sa ko, babae, na maabot na ang oras, na ni sa bukid na ini, ni sa Jerusalem, de ka mo magsasamba sa Ama. Kamo nagsasamba sa dainin dumidbin. Kami nagsasamba sa samong midbin. Hulitan kaligtasan, gikan man sa mga Hudiyo. Alagad, maabot ang oras. Yao na ngani, na ang tunay na parasamba, magsasamba sa Ama, sa Espiritu, asin katotohan. Tasiring ang hinahanap kan Ama na magsasamba sa iya. Espiritu ang Diyos, asin ang mga nagsasamba sa iya, sa Espiritu asin katotohan dapat magsamba. Nagsabi sa iya ang babae, aram ko na maabot ang Mesiyas, ang sinasabing Kristo. Pag magabot na siya, ipapamareta sa to ang gabos. Nagsabi sa iya si Jesus, ako na nagtataram sa imo, dangan uminabot ang sa iya mga disipulos. Nagngangalas, tanakikiulay siya sa sarong babae. Alagad, mayo ni nagsabi, ano ang bot mo? O ta daw, tanakikiulay ka sa iya. Binayaan kan babae ang sayang dulay, asin naglakaw sa siya pasyudan. Ang sabi sa mga tao, madya, hilnga ang tao na nagsasabi sa ko kan gabos kong ginibo. Inikaya ang Kristo? Nagluwasin da sa syudad asin nagdurulok sa iya. Samantala,
Inaalok siya kan mga disipulos, Rabay, magkakan ka. Alagad, nagsabi siya sa inda, Ako ikuwaning kakanon, na daimig do aram. Nagpasinabi-sabihan ang mga disipulos, Katod sa iyan in kakanon, nagsabi sa inda si Jesus, Sa kuyang kakanon ang paggibo, kanbuot kanagsugos ako, asin ang pagtapos kan sa iyang gibo. Bakong kamo nagsasabi, apat pang bulan, asin tig-ani na. Uya, nagsasabi ako, itaasan ito mga mata, asin tingkalaga ang mga uma. Puti na, aaniho na. Ang paraani nag-aako kan sa iyang tandan, asin tinitipon ang bunga para sa buhay na dayang kasagkoran, tanganing ang para sa buwag, magugma, siring kan paraani. Digdi ang tataramon totoo, iba ang nagsabuwag, ibaman ang nag-ani. Sinugo ko kamo, mag-ani kan dainindo pinagalan, ibang nagpagal, asin kamo nakalaog sa saindang pagpagal. Sa syudad na ito, dakol na Samaritano ang nagtubod sa iya, huli kan tataramon kan babae na nagsaksi. Isinabi niya sa ko ang gabos kong ginibo. Kaya pagdulok sa iya kan mga Samaritano, inalok siya na magdagos sa inda. Nagdagos siya, duman duwang aldaw. Dakol pa nagtubod huli kan sa iyang tataramon, asin nagsasabi sinda sa babae, bako na huli sa imong tataramon kami nagtutubod, ta kami mismo nakadangog, asin nakaaram, na iyo mananggad ini ang paraligtas kang kinaban. Marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kang nakaaging bulan, igwa kong pigbisita sa hospital. Dahil siyang gayo pinapainom ni tubig. Tikukontrol alagad si sayang kapamilya, si sayang tugang. Grabe ang pagkaherak ta, paha-paha na siya. Kaya nagkuko ang gapas, tiglalaag sa baso na may tubig, asin ito ang padikit-dikit. Tanganing mabasa lang ang sa iyang ngimot. Tanganing masatisfy ang sa iyang pagkapaha. Kan mga oras na ito, nagiramduman ko si panahon na na-aksidente man ako. Sabi ko, halos 10 aldaw ako din nag-inom nin tubig. Grabe pala na ang pagmati. Paggrabe ang pagkapaha. Arog man ka to ang ginigibos ako. Na di ko nagbabapundo na lagan nin gapas na may tubig ang sa kuyang ngimon. Mga tugang, ang saro sa mga tema kang sa tuyang liturhiyang unyan, kan sa tuyang misa, iyon manungon sa pagkapaha. Sa enot na babasahon na dangungta, ang piniling banwaan hali sa Ehipto. Nagre-reklamo sinda ta duman sa Ehipto maski sinda mga oripon dahil sinda na papaha. Dakol kakanon, dakol karne, dakol tinapay, asin dakol tubig. Pamilyar ka mo kang Nile River. Dakula, halabang, asin sa panahon ni Moises, malinigon na salog. Ang salog ning Nile. Alagad, kang sinda maghali sa Ehipto, naglakbay sa mga disyerto. Kaya nagre-reklamo ang mga tao kay Moises, tano tayo hinali mo kami sa Ehipto? Mas maray pa duman, maski uripon kami, dahil kami napapaha. Nagkaigwang milagro sa paagi kang sugo ni Yahweh o kan Diyos kay Moises, nagkaigwang milagro
nagkaiguaning burabod asin nakainom ang gabos. Ani kaduwang babasahon, manungod sa pagligtas ni Jesus sa satuya. Ninhuli ta kita, sabi sa babasahon, lapastangan o parakasala, napapaha kita sa kaligtasan, sa paagi kang kagadanan o pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan. Nagkaiguan ng kaligtasan, nahali ang pagkapaha niya to sa kaligtasan, ninhuli sa kasalan. Asin sa Ebanghelyo, nadangog ng istorya kan sarong Samaritana. Nagduman sa bubon. Asin, ang babaeng ini, saro sa magayon na hilingon, ang babae nagsakdo sa oras na maudto na. Sa mga baryo, ang mga tao, may hiling po nindo yan, masakdo pag aldaw o sa aldaw, pag aga, amay na aga, o hapon. Tanganing daisin na mainitan. Ano po? Lalo na pag disyerto, mainit na maray. Pero ang babae gini, nagsakdo, maudto na. Tano ta, arog ka ini ang ginibukan babae. Enot, ang babae gini susog sa tuyang chikang unyan sa Ebanghelyo, ang babae gini mayo manin agom. Hinapot siya, hain sa imo, ah, mayo man akong agom. Sabi ni Jesus, tama ang sinasabi mo. Taang kasaruan mo niyan, panglima mo yan. Bako mo man talagang agom. As in, ang babae, nag-iiwas sa istorya. Nag-iiwas sa chismis. Kaya mas gusto niyang solo na magsakdo. Magayon na mahiling ta, bigdiyo, ang bako lang ang pagkapaha kan babae sa tubig. Ang pagkapaha sa relasyon. Ang pagkapaha sa tunay na makahulugan na pakikipaibahan. Enot, duman sa mga lalaki na nagbaya sa saiya. Siguro ini babae, iguana ni UTI. Ano po? Iyan daw ang pinakamalala na hilang. Tano po data malala? Mayo daning bulong. Pero naraman ko duman sa sarong aki, ay, Father, ang UTI po, ang ibig pong sabihin niyan, umibig tapos iniwan. Iyan ngayon ang pinakamalala na hilang, ang UTI. Nadawang kumalang po yan duman sa sarong aki na sinusubahan ako. Oh, ano kanya ko? May UTI ngayon ko, Father. Iyo pa lang to ang subahan niya sa sakuya. Ining babae, panlima niya. Ang pagkapaha sa makahulugan na relasyon. As in, ikaduwa, ang pagkapaha sa pag-ako sa iya kan mga tao. Ninhuli sa iyang kamugtakan, sa iyang buhay, dahi siya basta maako kan mga pagtarain. Maski ang kapwa niyang babae, dahi siya naako ninhuli sa saiyang gibo. Mga tugang, bako lang ang pagkapaha sa tubing. As in, ang sunod na magayon na mahilingta, ang babae na nakaulay kan sa tuyang kagurangnan, nagduman siya sa sarong lugar, nahuna niya masasatisfy ang sa iyang pagkapaha. Ang bubon, alaga duman ang namidbidan niya mismo ang nagtatao kan tubig nin buhay. Ang buhay na tubig na ini nakakalining ng kasalan. Nakakapabanal. Ang tubig na ini magdadara. Tanganing kita maging maninigo sa magayon na relasyon sa satuyang kagurangnan. Mga tugang, magayon man, aramon, taano ang satuyang mga pagkapaha?
Ano ang satuyang hinahanap sa buhay? Ano ang satuyang gusto digdiyo sa kinaban? Ngunyan aldaw na ngiting, aba kung ngunyan aldaw, makaaging perang semana, igwa kong tigdumanan, naaraman ko na si sayang aki, nagadan. Pero itong bako na natural na kagadanan, ginadanyaan sa iyang sadiri. Makangalas nin hulit na siya, halangkaw ang tinapusan. Siya may magayon na trabaho. Padangat kan sa iyang mga kapamilya. Alagad nagkaigwanin problema na dahil niya man sinasabi sa iba. Mga tugang, kuminsan, hunata, yaunaan, gabos, ano po, sa sarong tao, o maski sa satuya. Pero, igwapag itang mga hinahanap. Saro sa helang, kaninapod na secularization. Itong totoo, yaunan, gabos, advancement sa technology, sa science. Asin ho nata, pag igwa kita kaini, ugmana kita. Kahit itong panahon, nahihiling ko ang mga hobiness, may hilig man sa relo, bako lang na mga adult. Pero ngunyan, nahihiling mo ang mga hobiness, maski mayong relo, mayong problema. Dahil nang gaya nagpapraisip, gusto ko kayan. Ano ang gusto ka mga hobiness? Gusto ninda, ano? Cellphone. Maski mayo yan yung kung balon, maski mayong kung ano, magayon na bado, basta ang cellphone, magayon. Ano po? Kung bagayon na ni ang saro, bako lang nga niyong makakapaugma, kundi itong inaapod na addiction. Di ko aram kung matubod ka mo sa sasabihon ko, sinasabi na 94% da kang populasyon addict sa cellphone. Totoo po, di ko aram. Ako minsan, di man napapaturog pag di pa nag-hiling mga messages. Tapos pagkaaga, bago magpangaji, messages na naman tulos. Cellphone tulos. Garo, ani, maski may agom, garo mas mahalaga pa si cellphone kisa sa agom. Di ko po aram kung arog ba po ka mo kayan. Ano daw si cellphone ko? Pag-abot sa harong, di man nahanapon si agom. Nawala si cellphone. Hay, na sa cellphone ko. Dahil pa nga nag-kiss sa agom. O maski ang mga angki minsan, dahil pa naghanap sa magurang, maski dahil mo na magkakan, na lobat, ma-charge mo na kota, lobat ang cellphone ko. Baka may mga messages. Arog man po kayo ang experience po nindo? So kaya baka pwedeng totoo, 94% kang population addict sa cellphone. Ang anom daa, dahil man nag-aako, ang anom, itong naghahambog, na dahil man sinda-addict sa cellphone. Buot sabi yung gabos pala na-addict sa cellphone. 6% nagsasabi, dahil man sinda-addict sa cellphone. Mga hambogon. Buot sabi yung gabos. Alagad, maski pa arog ka iyan, ang nangyayari na igwa kitang advancement, nakakasatisfy, pero daimang palan. Tamiski makaigwa ka na kayan, mga bagay na iyan, igwa ka ng trabaho, mababakal mo na si gusto mo, kalibot ka na, pero minsan daipa. Iyan makakatao kang tunay na kaugmahan. Siguro itong inabot ng aparent, bakong tunay pa. Ano ang hinahanap kan sa tuyang puso? Mga tugang, maski ano pa ang naabot, igong hinahanap ang puso kan tao. Asin ang hinahanap na yan, mayong iba kundi
iyong inaabot ang para sa iba, ultimate mystery, pero mayong iba kundi mahal na Diyos. Ang inahanap kan puso, kan tao. Kaya, ang dapat namang gibo kan tao, enot, aramon ang kagurangnan. Bistohon ang Diyos. Kamutan siya. Alaga da itaman may hiling paanota, may hiling sa paagi kan mga tao na yaon sa satuyang palibon. Asin, kamutan ang Diyos sa paagi kang paglingkod sa iya. Si Isay ang satuyang paglilingkodan, ang satuyang kapwa, diyan ta may hiling lugod ang satuyang Diyos, ang satuyang kagurangnan. May nabasa ako na mas magayunda na makanood kitang pirming maglingkod sa kapwa. Pagpahiling kan pagkamot. Taku minsan nalilingawan ta ang satuyang sa diring mga dinadarang mga problema. Saro sa mga permita ng mahihilingon yan, saro sa mga byword o saro sa mga mantra kan mga tao ngon yan, unahin ang sarili na. Bakong iyo po, unahin mo ang sarili. Tama man po yan na igwa kitang inaapod na intra-personal relationship. Da itapapabayaan ang sadiri. Pero kung tutok na maray sa sadiri, na naniligawan mo ang iba, baka yan ang magdara sa emunin depression. Pero kung igwa kang problema, pero nahihiling mo man ang iba na igwang problema, na universal palan ang satuyang dinadara, mayo kang ibang pipilion kundi magtinabangan ka mo. Tabangan mo siya, asin an sa iyang pagkatao, an sa iyang presensya, iyuman na ang magiging Diyos sa sayo mo. Iyuman ang presensya kan mahal na Diyos sa sayo mo. Asin ika ang presensya kan Diyos para sa iba. Mga tugang, sa satuyang Santa Misa, ilugod ang satuyang hagadon. Dakol, pagkapaha kan mga tao. Makaduman man kita sa mga bubon, nakunsain, nagduduman ang mga tao, maaraman ta ang sa indang pagkapaha. Asin kita, iyo ang maging presensya ni Kristo na makakatabang tanganing sinda mapano sa paagita. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kang lalakang langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo na mundag kibirhan Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin sa mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Tiripon bilang komunidad na nagsasamba, ako niya to ang pagkapaha nin sa tong puso sa mga espiritual na bagay, asin may pagsarig kitang mamibi sa Diyos, na iyusan na ang makakahimaha sa to, ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, maging mga mabisang saksi sa pagtubod sa saindang pinapahayag na masadol ang gabos na panuaan sa pagmidbid kay Jesus bilang saindang pariligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos no na dalan,
sa pag-ugid ninda nin mga kinabanon na kaugmahan, mamuklat sa katotohan na ang kinaban dahil makakataokan lubos na kaugmahan, kundi ang Diyos sana ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa satong pagpenitensya ngunya na kwaresma, kita maging urog na bukas sa Espiritu kan Diyos no na pagkamuot na nagtutubos sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa isip asin sa hawak, mag-ako kan sa tong tabang sa saindang kaluyahan asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos noon na eerokan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na ama, inaako mi ang samong kasumbikalan asin ang samong pangangaipo kan sa imong kapatawadan. Warasan sa mo ang gabos na tabang na kaipuhan mi, tanganing lubos kaming mabuhay sa aki mong Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Madman. Magpamibi ko mga tugang, tanganan sa kuwasinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kayo ni mga sakripisyo, kaugayang itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa mong mga kasumbikalan, maghinguwang magpatawad sa kapwa, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na ama, Diyos na makakamahan na dayang kasagkoran, huli Kristo sa mong kagurangnan. Takan siya naghagad sa Samaritana, takan naghagad siya sa Samaritana na painumunin tubig, linalang na niya sa iya ang balaog nin pagtubod, at sinagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod. Kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo ning Diyos no na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asin kaibakan mga angeles, nag-uumaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi.
Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawaya. O sana sa kaitaasa, paladan ang ninalindi, sangaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasa. Kagurangnan ikananggad ang banal, burabunin gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindugo, kansa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kansya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaakini. Asin tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi. Nag-ako siya ni tinapay, sinagsabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tayini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagtubod sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kansa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kantinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aaram na kami nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo pagsaruroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay bani Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Kay bani San Jose sa iyang esposo.
kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaito pa ng kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kayras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibaniya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiri sa langit, sa mo kakanon sa aru'al daw, itao mo sa muya mo'n yan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, kasi nare kami pagdarasa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa sa'yo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare pagilinga, ansa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaningwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawhan ka mo nin katuninongan. Peace.
Peace be with you. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarang kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Thank you.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit non asin uya pa sa daga nabasog na kan tinapay hale sa itaas mapakumbabang nag-aarang sa imo nang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo motob sa paagi kan gibo Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po sa pagpasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante mo niyan na si Father Jerome Pelayo. Salamat. Ang satuya pong mas sponsor, Adonai's Love Community, as in ang choir, Adonai's Love. Pasalamatan taman po ang apolito, ang mga nagbasa, asin ministro laiko. Asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang management and staff kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa nin banuaan na madadalan kada alas 6 ng Domingkong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa din banuaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa din banuaan. Dahil po paglingawan na ilike asin ishare sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Padagusta pong ipamibi ang mga may helang. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw ka mo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Sa baba.